bakit may subsupadi jayatang asaan nga kasidi tadagidi adu aririri ay laylo tinay sandi ay lakay pudnot ta saom nga adut si mami tanday tadungom sumanta pa din tuket bumurong ti ayat tangag nanayon ay bakit nay subsupadi jayatang asaan nga kasidi tadagidi adu aririri ay laylo tinay sandi ay lakay pudnot ta saom nga adut si mami tanday tadungom sumanta pa din tuket pumurong ti ayat tanga agnanayon dakamting kay pagtuladan ti urnus talna kenakman tauray kasano arigat at dala kada kam niragsak tauray buuk agubandan ket bukod mi ako budan paglinglingayan dakamting kay pagtuladan ti urnus talna kenakman tauray kasano arigat at dala kada kam niragsak tauray buuk agubandan ket bukod mi ako budan di kampay lang maidyan laylo na palaluan taawan sa bali paglinglingayan inta agragsak umasidag ka dito'y danak imamin kayawat riknay pudot daytoy ayat inta agsala ipapastat ragsak nagpay duma iawat mo daytay mam ipuspusi komintangtan inta agragsak umasidag ka dito'y danak imamin kayawat riknay pudot daytoy ayat inta agsala ipapastat ragsak nagpay duma iawat mo daytay mam